Me tükk aega mõtlesime, ma näitan teile enne seda seltskonda, kellega me seda artiklit kirjutasime. Et siin on siis näha Lili Song, Helen, mina, Anni ja Mari. Ja me oleme siis selle tegelikult artikli kaasautorid, aga ma võib-olla räägin natuke, et miks see artikkel üldse sündis, oli ju see, et praegu ehitatakse Reidi teed, mis saab alguse selle maja tagant põhimõtteliselt ja läheb välja kuni Russalka ristmikuni. Ja selle tee vastu võeti väga palju sõna meedias, toimusid erinevad protestid ja meie olime siis, ütleme siis, selle rühma liikved, kes siis aktivistidena selle tee, ma ei taha ise kasutada seda meediasõna, vastased olid, aga et me nõudsime, et seda teed nii-öelda mõeldaks, kuidas seda teed oleks kõige parem ehitada ja võib-olla see viis, kuidas seda oli sellel hetkel projekteeritud ja ei olnud päris kaasaegne. Ütleme siis niimoodi. Ja selles rühmas, kes tegutses siis tegelikult üle 2 aasta, et see protsess sai alguse 2016 kevadel ja lõppes tegelikult eelmine aasta alles ja see võttis meie elust üle 2 aasta, mille vahele jäid pulmad, sünnid, surmad, kõik igasugused asjad. Ja selles protsessis oli väga palju veel inimesi, naisi ja mehi ja et see ei olnud nagu ainult meie neljakesi. Ja siis pärast seda, kui see kõik oli läbi, siis meil oli mõte selle seltskonnaga, kes seda tegid ja kes oli ka nagu sellise akadeemilise poolega seotud, et me võiksime sellest ikkagi kirjutada, et mingisugune märk maha jääks. Ja siis liitus meie naiskonnaga, naiskonnaga Lili, kes siis aitas meil tegelikult seda protsessi raamistada ja peegeldada tagant järgi. Sest tema oli siis nagu ainukene väljaspoolt ja tema ka tegelikult tõi meie jaoks sisse selle teema feministmist, et miks mitte peegeldada läbi selle. Ja see tõttu on ka minu selle pealkiri täna nagu see, et me peame rääkima feminismist ja küsimärk ja võib-olla ka hüüumärk, sest et miks me nagu ise selle peale kuidagi ei tunnud või miks me nagu ise sellest ei räägi. Ja me võtsime Ingridi näituselt siis sellise tsitaadi, seda juttu ise loomustama, et see näitusega dialoogis olla ja Ingridiga dialoogis olla, et feministlikud arhitektid on juba 70. aastatest seadnud kahtluse alla linna planeerimise meetodeid ja kritiseerinud elanike vähest kaasatust linna arendamise protsessidesse. Läbirääkimised kohalike kogukondadega ja planeerijate keele tõlkimine tavainimestele on tänaseks juba aksepteeritud kaasava planeerimise tööristad. Eestisse on need jõudnud osana üldisemast mentaliteedi muutusest lähenemise feministlike juuri teadvustamata. Ja siis me hakkasime mõtlema, et mis mõttes teadvustamata või et kes peaks siis seda nagu teadvustama, et kas need, kes nagu teevad seda, peaksid teadvustama, no seal olid näited ka näiteks Sootänav ja Peeta Promenaad, Mereäärevisioon, eks ju siin, et kuidas teadvustama või kuidas me selles siis peaks rääkima või ühesõnaga, see on ka minu nagu tänase kõne võib-olla küsimus siis lõpus, et kuidas teadvustada ja mida siis teadvustada. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et mida mina sellest teemast siis üldse tean, kuidas me läks juba haridusteemadele ja see jutt, eks ju. Et minu mõelest nagu urbanistika programme konkreetselt, sest minu haridus on peamiselt siis linna uuringutes ja urbanistikas. Sealt ei ole võimalik väljuda ilma, et sul oleks üks erikursus vähemalt, mis tegeleb soo ja ruumi ja linna ja kohaga. Nii et selles mõttes see on seal nagu aamen kirikus alati sees, aga ma ei ole väga kursis, kus juures nagu just nimelt arhitektuuri ja feminismi omavaheliste seostega, eks. Nii et ma ka uurisin siis natuke juurde, aga minu jaoks ja ma arvan, et ka paljude teiste jaoks siin on nüüd need slaidid läinud kuidagi, tekst on läinud lappama, aga see selleks, et ühesõnaga Jane Jacobs, kes on siis
Ameerika, New Yorki täpsemalt aktivist ja ta ei olnud tegelikult linnaplaneerija, vaid ta oli siis kirjanik, ajakirjanik. Ja tema sünniaasta oli siis 1916 ja et ühesõnaga 1916 ja suri 2006. Ja 1961 ta siis andis välja sellise raamatu, mis on siiamaani nagu üks kõige olulisemaid sellel teemal kirjutatud raamatuid, mille nimi oli siis Life and Death of Great American Cities. Ja tema oli siis tegelikult esimene tegelane, kes oma linnaplaneerimise kriitikas proovis siis nagu seda naise perspektiivi ka tuua sinna linnaplaneerimisse, mis siis eelkõige teda huvitaski just New York ja see, mis tema konkreetse kodukohaga seal toimus. Ja ma panin siia ka siis selle ühe pildi, mis sellise illustratsiooni, mis tehti nüüd tema 100. sünni aastapäevaks, mis oli mõned aastat tagasi, kus on siis see tema tähtteos niimoodi ilusti kokku võetud ja temast tuli ka uhke film välja tema tegemistest seal New Yorkis. Aga kes seda lugu ei tea, sest meil võibolla, ma lühidalt võtan selle kokku, et tolle aja New Yorkis siis väga palju hävitati vanu kvartaleid, väga palju ehitati uusi siis kõrgooneid, nende ette selliseid suuri uhkeid plaasasid, väga laiu uusi kiirdeid ja ühepoolt siis Jane Jacobsile tundus, et nendes vanades madalates kvartalites selles elus, mida need tänavad seal kvartalite ümber võimaldasid, selles oli nagu mingisugune väärtus. Nii et seal tuli välja väga selgelt see teema, mis on täna sellest jutust ka läbi käinud, et see naise perspektiiv on võibolla sellele argisele, igapäevasele tegevustele tähelepanu pöörata. Mitte kogu aeg vaadata sinna pilvedesse ja kiirus ja uus ja innovatsioon ja need teemad. Ja teise poolt just see, et ta pööras siis väga palju tähelepanu ka lastele ja kuidas lapsed seda ruumi kasutavad ja tänaval mängivad. Ja siin on ka palju teisi teemasid, millega ta tegeles, aga tema on võibolla tõesti selline A ja O ja alustala. Siis natukene ajaloos edasi ja seda kollektiivi ma varem ei tundnud ja nendega ma tutvusin nüüd tänu sellele, et ma tegin tänase jaoks eeltööd. Ja siin on üks siis Suurbritannia rühmitus Matrix, kes andis selle raamatu välja 1984. aastal ja nemad olid siis just nimelt arhitekti taustaga, aga nad siis meelega ütlesid, et nemad ei ole arhitektuuribüroo, vaid nemad on nagu disaini kollektiiv ja väga palju keskendusid sellisele ühisloomele ka sellele, et kutsuda oma sinna kollektiivi siis inimesi, kes ei olnud arhitektuuri taustaga, väga palju siis vastandudest nagu tolle aja sellisele traditsioonilisele arusaamisele, mis on arhitekti töö ja mis on arhitektuuribüroo. Ja mul on siin näide siis tema nende raamatust, nad tegelevad siin väga paljude teiste teemadega, aga mulle meeldis siis see, kuidas nad selle analüüsisid mingisuguseid varasemaid selliseid juhendeid, kus on siis välja toodud siis erinevad teekonnad, mida siis naised ja lapsed näiteks läbivad ja siis seda on proovitud nagu seletada disaini juhendis pidevalt niimoodi nagu naistel ja lastel ei olekski nagu sihipärast liikumist, et nad lihtsalt nagu hulguvad, ekslevad ringi kuidagi mingisuguseid imelike jooni pidi ja keegi nagu ei vaevu süvenemagi sellest, et miks nad niimoodi liiguvad või et neil on ka järsku mingi mõte kuhu minna, vaid lihtsalt siis seda kirjeldatakse niimoodi nagu hulkumisena mingis mõttes. Mida? Siis siit edasi ma võtsin 2018 siit The Guardiani artikli välja, mis näitab ka seda, et kui nüüd võrrelda neid kahte pilti oma vahel, siis ega väga ei ole nagu midagi muutunud, et pilt on ikka täpselt sama. Võibolla, mis ma tahtsin siia juurde lisada, mis seda teksti, mida ka näha pole,
ole, natuke seletaks, on siis see, et no, üks asi on nagu see konkreetne ligipääsetavus, see disain, millest me just nagu ka eelmises kõnes väga palju kuulsime. Ja teine teema nagu selles feminismis, linnaruumis, sooküsimustes, on väga palju see, et 70-80-tel jah tuli nagu planeerimisteooriasse väga tugevalt sisse see kaasamine ja erinevate huvigruppide kuulamine. Aga teiselt poolt see küsimus oli ka kindlasti selles, et kus näiteks siis need samad perekonnad elavad ja kellel on noh, et selline laiem planeerimisküsimus, et kuhu erinevaid ühiskonna gruppe üldse paigutati linnade planeerimisel, eks ju. See sama teema, millest jällegi seal Ingridi kureeritud näitusel juttu on sellisest suburbia elust, mis oli siis näiteks perekondadele mõeldud. Ja kui ma kirjutasin mõned aastat tagasi seda sama latevanemate artiklit siis laste kasvatamisest linnas, siis Johanna Lilius, kes siis Soomes seda teemat on uurinud Helsinki põhjal, siis ka seal on need probleemid ikkagi veel täpselt samamoodi jäänud, et need konstrueeritud mõtted sellest ajast, et kus on normaalne lapsi kasvatada, kus sa perekonnana peaksid aega veetma, et neid on nagu väga-väga raske ümber mängida ja muuta. Ja võibolla see üks asi on see mõttemalli muutus, aga teine on ka nagu see muutus linnaplaneerimises, et kellele me näiteks seda kesklinna ruumi üldse planeerime ja palju me seal neid ühiskonna gruppe arvesse võtame ja paljudel peredel üldse on võimalus ja vabadus ja soov selles kesklinnas elada siis näiteks või linna sees elada, mitte sinna suburbiasse kuskile laiali valguda. Ja see tsitaat, mida praegu näha ei ole, on see üks tema Liliuse intervjueeritav, siis naisterahvas ema, kes ütleb, et ma küll igatsin seda aeda või sellist loodust, aga ma tahan elada linna sees, sest see on hea minu vaimsele tervisele. Ja tegelikult see ei ole nagu ainult naiste teema, vaid tema oma uurimuses Lilius siis toob välja ka selle, et see on ka näiteks meeste jaoks väga oluline teema, et ka siis mehed, kui nad näiteks jäävad lastega koju vanemapuhkusele, siis nende jaoks on eriti oluline teema, et neid ei eraldataks kuskile suburbiasse ära, sest nende jaoks nagu see sotsiaalne suhtlus on eriti teema, naised kuidagi pidid veel üle elama, aga mehed mitte väga. Nii. Ja siis siin on meie artiklist siis üks väike osa ja Lili siis tõi siia sisse tegelikult siis Susan Hansoni, kes on feministlik geograaf, kes on siis uurinud just naiste liikuvuse teemat. Ja nüüd me jõuame nagu ka natukene sellele reiditeele või veel ühele tasaimele nagu linnas lähemale, mis on nagu, mis ei puuduta ainult seda disaini, aga nagu liikuvust ja liikumusmustreid laiemalt, et kes liigub ja mis põhjusel ja naised liiguvad väga erinevalt meestest, et neil on lühemad distantsid, mis nad läbivad ja seda on ka siin täna juba mainitud, et nad näiteks kasutavad vähem autot ja kasutavad rohkem ühistransporti ja mul on siin siis Mari slaidid, mida ta esitas eelmine sügis Eesti planeerimiskonverentsil, kus see vahe tuleb nagu väga-väga selgelt välja, mis tegelikult meil praegu siin samas Tallinnas ja Harjumaal toimub. Ja me väga ei räägi sellest, me isegi ei taha sest väga rääkida ja Harju liikuvusuuringust tuleb ka see välja, et kui ka räägitakse sellest, et kes on nõus oma suhtumist muutma ja näiteks proovima siis vähemalt ühistranspordiga sõita, siis need on ka naised, kes on valmis ümber orienteeruma, kuivõrd mehed ütlevad nagu kategoorilise ei. Või no mitte kõik mehed, aga see on statistiliselt niimoodi. Ja sellest on siin ka täna juba juttu tulnud, et see võimuküsimus ka selles situatsioonis on nagu väga-väga tähtis, et me tajume siin, see linnaruum näeb täpselt välja selline, et me näeme siin neid otsuseid ja prioriteete, et keda eelistatakse ja keda ei eelista, see lumelükkamise näide, mis siin just illuti välja toodi, on nagu väga hea näide sellest. Ja
ja nendel inimestel tegelikult, noh, meil kõigil on võimalus midagi muuta, aga nendel inimestel on kohe kindlasti võimalus asju muuta, kes on igapäevaselt nagu linnas nende otsuste tegemise juures. Ja see on väga oluline, et mida need inimesed siis, kes nad on ja mis nende prioriteedid ja tunnetus siis on. Ja mul on siin jälle üks siis väga värske uuring Praxiselt. 2019 meeste ja naiste roll oma valitsustes, kus siis tuleb väga selgelt välja see, et naisi on nagu reatöötajatena kohalikes omavalitsustes tugevalt ülekaalus 75%, aga kohalike omavalitsuse juhtide seas on neid vaid 17%. Nii et see pilt on ka sealt poolt väga-väga selge, et kelle kogemustest lähtudes neid otsuseid tehakse. Ja nüüd siin on pilt siis ühelt reidide jalutuskäigult, kui linnajuhid käisid tutvumas tulevase tee asukohaga ajakirjanike saatel. Aga ma tahtsin siin all rõhutada tegelikult jällegi seda tsitaati ka siis meie artiklist, mille Lili sinna on nii kenasti kirja pannud just selles osas, et me ei taha rääkida nagu sellest, et millest naised ilma jäävad või nagu rõhutada kuidagi seda, et see olukord on halb ja et oleme nagu ohvri positsioonil ja nagu kogu aeg ainult seda miinust edasi anda. Vaid et seega, miks meie selle artikli kirjutasime, oli just sellest, et nagu näidata siis seda, et mis on võimalik muuta ja nagu kirjeldada seda kogemust, seda, kuidas sa saad oma soopõhiseid kogemusi ja perspektiive ja teadmisi nagu ära kasutada selleks, et midagi muuta. Ja ma arvan, et see on nagu võib-olla kõige olulisem punkt, ma näitan ka siin natukene, kuidas, ma ei saa öelda nüüd konkreetselt, kuidas me muutsime, aga see on nagu üks andmestik näiteks, mida me seal artiklis kasutame igasuguste meediakampaaniate osas, et kes seal osales ja kes olid näiteks sotsiaalmeedia administraatorid ja kes postitasid. Samal teiselt poolt meil oli ka tegelikult siis ka protestiaktsioone, mis nagu konkreetselt olidki füüsilises ruumis ja tänaval. Aga võib-olla kuhu ma tahtsin nagu selle mõttega jõuda oli see, et kui ma iljem selle artikli jaoks lugesin nagu sellisest feminismist Eestis, siis võib-olla sealt üks põhiteema, mis minu jaoks välja koorus, oligi see, et me nagu ise ka oma peades alati seostame seda feminismi kuidagi sellega, et meil on nagu need lääne mudelid ees, et me umbes peaksime asju tegema samamoodi. Ja kui me Liliga seda artiklit hakkasime kirjutama, siis Lili ütles ka, et ma ei taha nagu kirjutada mingisugusest Ida-Euroopa kontekstist seal, et ma tahan näidata, et teil on nagu oma lugu ja oma kontekst ja teid ei saa panna mingisugusesse gruppi kuskile mingisuguste Ida-Euroopa riikidega, kes peavad jõudma järele mingisugusele lääne normile, vaid et teil ongi oma lugu ja teil ongi oma areng ja oma protsess, mida mööda te liigute. Aga sellest ei saa keegi teada, kui me ei kirjuta ja kui me ei räägi sellest, eks ju. Ja nii, et ma lõpetaks siis Adriaane Lõnga artikliga ja Raili Märlingu sitaadiga, kus ta siis ütlebki seda, et jah, me peame olema ajalooliselt enese teadlikumad, aga me peame ka nagu väga selgelt tegelikult rääkima sellest, mis me teeme nagu õigete sõnadega. Ja võib-olla see üks arutamise moment, mis mul tänaseks oli, oligi see, et siin öeldakse ka, et feminism Eestis on nagu paranoiline karikatuur. Ja ma ei ole kindel, kas praegusel hetkel see olukord kuidagi sellega paremaks läheb. Aga et kuidas me siis sellest nagu räägime ilma, et või mis sõnu me peaksime siis selleks kasutama. Aitäh! Ma kommenteeriksin seda, et seda oli niivõrd tore jälgida ja see, kuhu sa siin lõpuks jõudsid, et
Eestis on nagu mingi probleem selle sõnaga. Nii palju on inimesi, kes on feministid, tegutsevad kui feministid, ilma et nad kasutaksid seda sõna, nad kardavad seda sõna ja ei teadvusta seda, aga tegevus on olemas, eesmärgistatus on olemas, hoiakud on olemas ja ma ei saa aru, milles on probleem.